Kedamtang Phaikuni niphai pho arni Rongkhang constituency arlo Borthoiso ahavar along APHLC mate All Party Hills Leaders Conference asong pen Sixth Schedule lapen mass joining ameipi kepadopon aputhak Borthoiso ahavar along kedo arat atum APHLC asong along kachingrumdun puke ahok kali pusi rat pen lamklar chipipon. Kedamtang niphai pho arni APHLC asong atum pen rat ameipi doponlo. Bangso ameipi along Borthoiso ahavar pen ke APHLC asong along kachingrumdun puke ahok kali pusi kedamtang Phaikuni niphai throksi arni pherangke amei along rat atum pen lamklar chipipon rinti. Ilitum dak Borthoiso PS along kedamtang tarik pho arni APHLC atum dak tongsekot pen dak meeting mei nangbi, laso alam abang nelitum dak kedotang a BJP atum ingtangkring atum pen sodak pen pinremlo. Athe nelitum dak don sari kuri BJP asok aboi kangrai bang lapen ahok kali, lapen ahok kali lapen don sari kuri alongsi gunjap pulote ladak ke a BJP masi avepin asonsi latum nangpinchonglo, lapen laso alam abang nelitum kunudin chekak un-e, chekhang un-e lapen pinremlo. Nelitum pima kenangji ason anke MP Horen Sing Bey lapen MAC Longbison Bey atum mate BJP asorkar atumsi nangpiponlo. Kisan atangka, Orunodoi pen kedanglok langme, tovar lapen prekjam a-scheme anta alanglitumsi nelitum aphan nangpiponlo. Lasi nelitum ke, nelitum aphan nangkerapon asorkar alongsi dothiplang. Nelitum ahavar pen APHLC asong along kachingrumdun puke ahok kali. Lapen ladak mei nangkepadoji puke nelitum maduta chinidun abang ave pusi haladak arat atum pen lamthe chepaklangponlo. APHLC pu a-party atum meeting kepadopon along Rongkoroi LP School left wing penta halatum list kurilo, kalili kalanglang amen tok pen labangso meeting along Rongkoroi LP School left wing penta nangkachetongdun do-o pusi alanglitum halabangso meeting along pangdakponlo. Sita pini neli puji labangso meeting along APHLC latum kepadopon ahut Rongkoroi LP School pen ke nangkedun ke matro inut vet. BJP asok bui kangrai puke ahok kali pusi haladak arat atum pen pherangke amei kachophapon ahut chethanpon rinti. Nelitum mohila ahin kadokave ta la nelitum dorap sar atum anta laso aputhak ke thangta chinidunde. Athema nelitum ke BJP sorkar ahin pensi ha sorkar nang ruling lo, nelitum aphan MP, MLA, MAC atum nanglangponlo, nangchariponlo pu pen ke nelitum thang akesung ta chetheklongle. Athema nelitum ke nai ason kisan tangka punon ba Orunodoi punon nelitum kesung keduk keboi atum aphan punon nelitum kesung aling ta nelitum chohang aling ta asapsovet sita bang nangrapbomlo po nelitum kadokave ahin penta laso abang ke nelitum thang akesung ave. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.